tournament ar c'hwer broat, petai. Ur gevezadeg rugby e tournament ar c'hwer broat. Dalc'het evez bep bloaz etre miz c'hwevrer a miz meurs gant skipaioù brozoz, skoz, France, Iverzon, Kembre hag Italia. A dalek derou istor an tournament e mileizkant daou a pevar ugen betek 1909 e oa an vet tournament ar pider broat. E 1910 e oa bet an vet tournament ar pem broat, pa oa bet laket France er jeu. A ba oe donedig ez Italia e daouvil e vez an vet tournament ar c'hwer broat. Gret evez kampion Europa deus an trezoc'h. Pa vet trer ar skipailh en e hol grogadou e ve gret slammeur ganta. Kembre ar skipailh diveza deuet a ben da dapout ar slammeur e daouvil daouzek. Laureadeg an tournament. Skipailh Kembre e gwella ini an tournament a ba oe derou istor ar gevezadeg. Gant Kembreiz e ar maout 6 kwech a tregon a gunnig slammeur zo begret ganto. Eb mar na marteze e klaskin mirou do zitl blama. Poan no devez an italian e dovez a alive gant ar skipailh al. Morse no deus gounezet an tournament en eur ober c'hwezek vla. Divar 6 krogat a treugen in betrer daouzek gwech epkin. Evit ober gwap ouz ar skipailh ave kol var e hol krogadou e veroet de loa gwad der. C'hwezek gwech e oa beroet da loa gwad se da Iverzon isa da skosis. Tournament e daouvil c'hwezek. Dalc'het evo an tournament kenta etre ar c'hwer a viz c'hwevrer hag an naonteg a viz meurs daouvil c'hwezek. Kroget e oa gant ur c'hrogad etre France hag Italia e Paris, Stade de France, hag e chui a raio gant ur c'hrogad etre France a Brozoz e Paris ie. Bez evo pemzek c'hrogad en hol. E pen kenta pep c'hrogad e vez kanet kant broadel pep broat. Pa c'hoar e Kembreiz e c'hell breiz iskan a assemblez ganto dre ma ve kanet kant broadel Kembre. Hen roulad ven hada. War an evel epton hag ini breiz, brogoz mazadou. Ar rugby e breiz. Tig e an dud gant ar sportse en Occitania gant skipaioù olvrud et Toulon, Tolosa, Bourdel, e breiz ne ket ken braz e vrud hag eno. Skipaioù barreg a war zo mem eustra. San nazer a gwenet a c'hoari en live uel a war. Fédéral unan, daourumat dindan an top pevarzek. Skipailh roazon a naonet zo izel or olive c'hoaz. Red e menegi skipailh merc'het roazon a c'hoari e touesk an nei skipailh gwell a zo e France.